a president dziko likafika ponena kuti likuchuluka zolakwika kuposera zabwino, ziwani kuti National Intelligence Service yavuta mziko. Dziko likakhala kuti kudzuka kumangomva kubedwa kwa ndalama, human trafficking, kusintha kwa ndalama za kunja, anthu sawawa, kuphedwa kwa anthu chani, ziwani kuti intelligence yavuta muziko. A intelligence akabweresa pa tebulo pano nkhani kukuzani kunena kuti a president, asilikali aku Tanzania akukonzekera kuti amenye nanu nkhondo. Asilikaliwo alikale pa border. You intend to fail to prepare for the war. Asilikali alikale pa border, achera kale mifuti yawo kufuna kuti aombere dziko la Malawi. Wa intelligence abwere kukuzani pa tebulo pano kuti bwana, asilikali a Mozambique akukonzekera kuti amenye nafe nkhondo. Ndekuti inu muziona kuti nditenga foni ndiimbirane ndi president wa ku Mozambique, nditenga foni ndiimbirane ndi president wa ku Tanzania. Pamene inu muzikaimba foni mukapeza kuti aku Tanzania aja sakukuyankhani, asilikali awo alikale pa border ayamba kuombera dziko la Malawi. Dziko lino la Malawi ngati likuchuluka kwambiri umbava, likuchuluka kwambiri milandu yobedwa kandrama za boma, human trafficking, zoyipa zambiri. Ndi chifukwa chonena kuti National Intelligence Service serious. Kamuzu amapanga zimenezo kuti amatenga anyamata ake ndikulowa m'midzi mene muja makafika ndikukwatira, ndikukhanga twakwatira ndithu, ndikutenga khasu ndithu, ndikuyamba kulima mmene muja anthu nkumanena kuti yes kwabwera chemamuna cholima. Kwa 3 months ali mmudzi muja, kena kwa mangosowa, akangosowa ye uja ndeti kumabwera galimoto ya polisi ikuzagwira munthu amene adapha munthu kwina kwake koma anathawira mmudzi mmene. Ndikuti wapeza information yonse. Ngati tikupanga inquiry ku parliament ndikumasowa kuti kodi chidachitika bwanji mpaka masiku nkumatha, ndikumaosowa ndithu kuti Amarist Hotel inagulitsidwa bwanji ngati ziko. Ziwani kuti a president National Intelligence Service yatilephera mu dziko lino la Malawi. Kotero kuti tikamabwera ndikumanena kuti ayi kuti atule pansi udindo, kuti atule pansi udindo, akuti atule pansi udindo, tikulephera kumenya kupika hammer on the top of the nail kuti tihame ndithu. So a president enafe Mulungu anatidalitsa ndi chivumbulutso chimene timangochivumbulutsira kwa mtundu wa Malawi. Wakumva amve, wosamva asamve. A president, anthu opanga ma business muziko muno akuzunzika ndi manduna zanu. Akuzunzika, tengani 12 billion mutipatse kuti contract yanu ikhale. Tengani 6 billion mutipatse kuti mukhale ndi contract ndi boma la Malawi. Tengani 2 million mutipatse kuti mukhale body chair. Tengani 200 chakuti million mutipatse. Ndalama zimene zikanakhala kuti zikupita ku social responsibility muziko muno, kuti kampani kaya ndi ya Eskom, kampani kaya ndi ya Tobacco Control Commission, kampani kaya ndi ya chani ikupanga ma social responsibility miseu ndi kumapangidwa, koma anthu akupakula ndrama zokathera wapakula mwakuti iwe feuto unazingati. Iyi ya Amarist Hotel iyi ikufunikira kuti inuyo ngati ya president muione motsegula maso kwambiri. Osati muione ngati yandale kuti ena ake akufuna mwina kukugwetsani, koma muione motsegula maso
kuti anthu amene adakuzolowerani inuyo a president, amene akukudziwani inuyo a president kuti mukakwiya mkwiyo wanu umathera apa, mukasangalala chisangalalo chanu chimathera apa, mukafuna kuti musangalale mafuna kuti mumwe drink yanji, anthu amene wowo ndi amene angakupwetekeni inuyo a president. Ndifuna ndikuwuzeni ichi, mdziko muno timakhala yes ndi political government, timatenga anthu akuchipani chathu ndikukhala nawo pafupi, koma zisankho za pa 16 September bwana mmene zinayendera sizikufunika kuti anthu achipani chako chokha ukhale nawo pafupi. Ngati timayembekezera amalawi, timayembekezera kuti we have a country imene iyendetsedwe bwino kwambiri, because we had representation in all the regions. Kuti inuyo a president, you're coming from southern region, Jenny Ansah is coming from central region or eastern region, if it's from Cheo, whatever. We have Honorable Gangata from central region, and we have Enoch Kamzinge Nichihana from northern region. And we did not expect good people who come and say good, koma after Peter Mutharika bora kubwere wina. Aya dziko lino likufuna munthu amene ali dictator. Dziko lino likufuna chakuti kusonyeza kuti people are seeing holes which have to be sealed. Those holes have to be sealed, dear president. I'm telling you. Koda president mukakhala tinene kuti simukuona ndithu kuti tili ndi anthu olemera mdziko muno amene kuti kuwapasa uminista sakayang'ana zakuba, koma akayang'ana nzeru zonena kuti atukule dziko lino, komanso iwowo apitirire kulemera munjira zoyenerera. We have Simbi Phiri, whether is coming from central region, why can't you coax him into your cabinet? We have Dr. Daliso Kabambe, despite whatever differences, and wachipani chanji, why can't you coax him into your cabinet? We have Atupele Muluzi, whether you have differences in whatever, but for the sake of Malawians, why can't you coax him into your cabinet? We have Napoleon Zombe, whether he's coming from central region or whatsoever, why can't you coax him to be in your cabinet? We have Korean Mpatha, whatever you may think, why can't you coax him into your cabinet? A president, Masoanu, Sangayangane kunja, kumene kuli ana anu, ochuluka, amene ali kunjako, amene ali ophunzira bwino, amene ali onena kuti amazitsata, kuli jina onjezani Kenani, kumene kujako, why don't you take them kwabweresa kuno? Ajina Alexius Kamangira jakuyankhula zawo aja, why don't you take them ndukasiya ku SCB, kuti B ku SCB tione kuti upanga zotani, kuti ifeyo we should say kuti inuyo mayankhula mwalephera mute kuti tiziona kuti inuyo muziachotsa. Why mukukakamira anthu amene mukuona ana kuzolowerani, amene akudziwa kuti ifeyo mukubati mabera chonchi timatere simusiya legacy yabwino a president Professor Arthur Peter Mutharika. I'm telling you, no matter ma ultimatum amene tingakupatseni kuti you should act, koma chifukwa chonena kuti muli ndi ana anu amene anakuzolowerani kuti adadi ndikapangira ichi, andikonda, andimvetsa, sangachite chinthu popanda ine, sizitheka kulamula dziko lino. Apatseni a Jenny Ansah mphamvu alamule nawo dziko lino. Is a lawyer, is a judge, a former judge, Supreme Court for that matter. Munthu amene ndi Chief Justice, amene ujaya kuthandizani ngakhale kusamva chisoni ndi kumanga iwo amene akulakwitsa kuti zinthu ziyende bwino. A president mdziko munomo titatenga kunena inuyo mudatenga chipani chonse cha DPP mwachilowesa mbomo. What do I mean? Secretary General mwampasa ntchito ya bize kwambiri imene olo chipani sangachilondoloze mene chikuyendera pa ground. As a result, pobwera zisankho simuzachita bwino. Ngakhale ma by-elections atati azichitika simachita bwino, azikhala uchita kupangira force.
ngati inuyo munatenga organizing secretary ndi kumpasa udindo waukulu kwambiri uspika, chipani ochichita organize wasowa, chifukwa inu mwana wanu amene anali olimbika mwampasa ndi spika panopa sangapangenso ngati mmene amapangira asali pa udindo. Panafunika kuganiza kozama kwambiri. A president mwana wanu, director of youth ndiwa busy kwambiri, director of youth ndiwa busy kwambiri, ayangane ku homeland security, ayangane security yanu, ayangane ku MP achinyamata asalira mbuyo. Zimene amanena kuti a president apita muthalika akadzawina muzayangane ine, lero anyamata akusowa koyangana, akusowa kopereka ko hope yawo, because they need appointment to meet their giant youth director. I'm not saying kuti inuyo kapena kudana nawo anthuwa. I'm saying inuyo president mwapeza kuti anthu amene they can work with you in executive, koma pa ground chipani chasokonekera. A president palilongwe papangika maupo ochuluka pakamwachotsa onabo Saidi Musa kunena kuti iwe wakwezedwa pita ukakhale member wa NGC. Mwatothola mapiko apalilongwe abani, pano pali palilongwe abani pazizira. Ngati mukufuna chitani recruit ya anthu onena kuti abwezerese mphamvu za maposition amene ndikukuuzaniwa. Aliyese pano akungoyang'ana kunena kuti kodi wabandani ndi muchemerere, amene akubandani ndi muchemerere, koma asiya kugwira ntchito za pa ground zoyendesa dziko, koma ali kuyang'ana sopano kuti kodi tipakula pati, kodi tisamusira pati. Ena ndiye afika pomaganizira sopano za 2030, kuti kodi 2030 ineyo kuti ndikazafuna kuyimira ndisakhale ndili ndi ndalama zopangira kampeni, koma zotenga mboma momwemo. Dziko liyenda a president, dziko liyenda pamapeto. Ndikusimikizireni kuti zonse zimene zikuyendayendazi, milandu yonse imene ikupezekayi, kusamangidwa kwa anthuku ndi chifukwa cha intelligence ya lowa Chinabalala, ya lowa Libolonje, ya lowa Eremino. Wankulu waku intelligence akapanga ubale kwambiri ndi anthu, zambiri zimasokonekera, zambiri zimaonongeka, kotero kuti information imene imabwera pa tebulo panu imakhala yochepa, yosiyana ndi zimene zikuchitika pa ground. As a result, inuyo mukhoza kuona chilichonse chikuyenda bwino. Kutero ku ena ife tikamayankhula timaoneka ngati anthu olongolola, timaoneka ngati anthu odana nanu a president, timaoneka ngati anthu a MCP ya president, timakhala approach akwera a president. Koma ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti zimene timayankhula ifezi kutakhala kuja kunena kuti department yanu ya intelligence imazitsatira zinthu ngati zimenezi, ili ndi kuthekera kofufuza kuti kodi awakuyankhula iziwa azipeza pati. A president anthu to amaganiza kunena kuti a Dr. Lazarus Chakwera anali weak, akuti samachosa nduna zawo, akuti a president achakwera amasunga. A president achakwera anali weak, a president amangokhala ndi nduna zokhazokhazo koma osazichosa. Then mati mwina ndingokumbutsako kuti tu Achakwera adachotsako nduna ya agriculture Aloben Lowe. A president Achakwera adachosako nduna ya labor Akandodo. Achakwera adachosako nduna ya energy Akambala. Akandodo adachosako nduna ya lanzi Akezi Nsukwa. Akandodo adachosako director of procurement Asuzi Banda. Akandodo adachotsako adapumisako ntchito Akamponda Gaga ku State House. Akandodo adachosako nduna Ankaka. Akandodo Achakwera adayimisako ntchito vice president wawo Asaulo Sichilima. Zimenezo zidachitika mu Malawi muno, koma pena anthu sitimafuna
kuyankhula timanena kuti ayi achakwera anali wiki amangoyang'anira zinthu. Ndiye tikufuna tikuuzeni inuyo a president kuti you don't need to be given ultimatum. Izizi ndikunena from deep heart. You don't need to be given ultimatum. Koma shake your national intelligence service. If you shake your national intelligence service, muipezere kuti kodi mavuto ndi chani ku national intelligence service kuti asamate kuziwa zinthu before it happens ndi chani. Intelligence imafunika izidziwa kuti asana shoot before they shoot. They should know to control kuti the gun should not shoot. Osati it's already shoot. Kenako kumakabwera kuti abwana zinachitika ndi izi. Imene tikubwera ayi ndikumakanena kuti tiyeni tifufuze Amarist Hotel idagulidwa bwanji, zidayenda bwanji, anapanga ndi musipi, musamavuti, musamatani, musamange. Zonsezi zikadakhala kuti NIS ikugwira ntchito ili ndi maso, ikuona, ili ndi makutu, ikumvetsera, ili ndi miyendo, ikuyenda, ili ndi maganizo, ikuganiza zonena kuti panopa we should do this. You could be knowing things before they happen. So the problem is the National Intelligence Service. Look into that. Then muzaona kunena kuti you will not even need inquiry ya Chilima. You will not even need inquiry ya 128 billion ya Amarist Hotel. You only do things and wazita modabwa. Osati wa intelligence akakhale ndi nduna inutu akuti munapita ku kampani yakuti mmakapempha 12 billion kuti akupatseni kuti muapase business. De mukuti bwanji. Ndi munthu ujazinira hayi ine sinapite komabe tutikhoza kupita. Okay ndetapitani. Mukapita mundiuze tione kuti zatha bwanji. President ndikumakadziwa nkhani from the owner ufusidwa ndalamayo ndi ukadziwa information. Zokuzana ndi human trafficking a president mwadziwa ndi anthu akunja amene akuuzani za human trafficking kuti mdziko mwanu mukuchitika human trafficking ndipo anthu amene akupanga ndi awa. Koma sizinachokere kuchokera kwa director of intelligence. Chikuchitika ndi chani? Muzifuse a president, muzifuse a SPC, secretary to the president and cabinet. Muzifuse kuti chikuchitika ndi chani. Why are you not having real information or things before they happen? Zikumabe zetu zachitika inuyo ndikumakakhala proactive. So mano kamba kumathamangira. Akuti kwachitika chakuti tiye tipange chakuti. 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 Are we serious? Is this what Malawians were expecting from you, Professor Arthur Peter Mutharika? People were expecting from you to change things. Zimene zinali zoonongeka zikonzedwe. Osati zoonongekazo zipitirire kuonongeka. Zimene zinali zakugwazo zizutsidwe in 3 days time. Yesu Kristu adanena kuti nyumba iyi ndikhoza kuigwetsa in 3 days time, ndikhoza kuimanga. This is what Malawians were expecting. To lose munthu wakufa, Lazaro wakufa kuti adzuke kuchoka manda ndi kukhalanso wamoyo. Malawi wakufa amene mumati adafa uja kuti mukubwera kuzampulumutsa uja asaferetu, asakwiriridwenso, asakumbiridwenso doti, asaunjikiridwenso doti, koma kuti inuyo a president muonjezere kuchotsa kuti Malawi adzuke, Malawi apenye pajenda pajamanira kuti home of DPP pacha anthu aja kumpoto aja alipo beto amene aja achina hale mkandawiri aja alipo beto amene aja akumpoto amene akhoza kuthandiza apart from kudalira anthu awiri ola atatu kuti ati they are DPPians. Open your eyes, President. Pray to God. Ask wisdom from God kuti dziko la Malawi lipulumusidwe. Inuyo muzasiye ligase amene angabwere after you asazakhale munthu ochita manyazi, azalandire chisomo chochokera kwa inu, azayendere zisomo zanu kuti zizamuyendere kuti azakhale mtsogoleri
olozedwa kuti chifukwa chonena kuti Peter Mutharika waloza uyu, let's vote for him. Koma kusazakhale kuja kuti inu mwaloza munthu anthu ndikanena kuti basi tiyeni tingopita otherwise. Ndichenjeze kwa ena onse amene amangoti yayi MCP singazaloweso mboma olozitatani zitengera performance imene a DPP apange ndi zimene zikhoza kupangisa kuti MCP isazaloweso mboma kapena izaloweso mboma. Ine ndine Frederick Bire Marata.